nang, enjoy nang, lahai abang abangke tangka khoros nangnelo pusi kene ma, o lahai abidi le athek abang abangke. Neli kene tangka konatsi budget pakomji ma, konatsi keponji ma, lahai hormu tame matha ho te athek abang. Te pu laga ahok lo, laso hormu abang dokok titi. Pen Palen sir abang abang ta mesen lo tame kecho di ma thekji ma labang lo. Neli ahin pen isi kamatha abang ajak ni, ajak lun pen ha phu sai sai athek abang sir. Sitame tangka alam nanglerok lo, keklem kedam akam nanglerok lo. Pini Arkoi niphai 12 arni nelitum ladak Bormanthi kapathu aklam along bangso amei kangnipon lake lahelo. Ladak Bormanthi angkang kedo rong photrok Bokajan along Karbi kedo-an chingrum pensi nelitum aningkanvang sitame sengkan kimi, Karbi sengkan kimi talon ponbom. Lasi Karbi sengkan kimi katalon pon pining an ningkan throksi mate ingdeng throksi pleng pon-iklo. Lasi bangso katalon along mesen pen ketalon pon thekji aphan labangso si nelitum chingvai pon-iklo, kechengsi labangso kachingvai mate nelitum bangphu amei kachingvai pon kechengsi-iklo pini. Lasi labangso amei pen nelitum choningri pon kangtung mate neli jongjung masi tame choningri pon kangtung lake lahelo. Bangso sengkan kimi katalon lake bangphu inut banghini laso aphan kali, lake Karbi akhei aphan. Lasi ladak Bokajan angkang kedo a-Karbi do-an sitame ning aklong pen labangso asai keklem along mesen pen kepachun thekji aphan, tangka maha pen chenglok, jakong horang pen chenglok, bidi sore pen chenglok, nangcherap nangchetudunji aphansi nelitum ahin pen choningri pon-iklo. Lasi ansose nangchetu nangcherapdun thekji aphansi kadokave anparta Bokajan angkang pen chenglok anpar sitame kethe keding atum aphan sitame, Karbi Anglong kethe keding atum aphan an sitame nelitum ahin pen choningri pon-iklo. Kardom.